Iawn. Gei di roed o bach mwy lawr os isio. Bach o lawr? Ai. Na neud hwnna, jyst i cyfro'r trwcha, Ia, iawn. Mae o'n gorau fod y cot hang ag e. Ia, dwi'n gwybod, mes, paid o hwnnw amdano fo, dwi wedi sgael y peth i mewn di o'n. Sut ti am gael hwnna i fewn i'r neb? Just the process. Neith o fel Diolch. No worries. Come on, I'm help, ti isio, si? Diolch, ge. Hwnnw, si? Ia, iawn, na, oce. Oh, for fuck's sake. Get about. 1, 2, 1, 2, check mic. Mae Gista yn elusen sy'n cefnogi pobl ifanc, bregus a digartref yn Wynedd. Basically, a plan mi oedd yn glyff gachu nhw. O stafell mewn hostel Dwi'n isio byw ar syd, ia. i roi person ifanc yn ei tŷ cyntaf. Fresh start, eh? Maen nhw'n cynnig bob math o gefnogaeth. Dwi'n efo neb o'n i a gen i fi ffwc o neb. Fel helpu fi iechyd meddwl, Dwi'n meddwl bod i'n boia. dysgu sgiliau byw yn annibynnol Hwna ddim rwy'n ddech neis. a mynediad i addysg. Hwna rili da. Ond, efo mwy o bobl ifanc yn ddigartref yng Nghymru nag erioed, O, dach chi'n iawn? maen nhw o dan bwysau i drio cyrraedd pawb. Mae Gista yma i chdi. Mae fy dal yn sefyd i chdi. Croeso i Gista. So beth sy'n mynd i wneud yn fama, to? Literally, dwi'n cael lock i ti fewn. A ti'n meddwl pam day one dwi'n rwmbi a dwi jyst eisiau llonydd. Ia. A dwi jyst, dwi'n teimlo'r un y pe pam dwi'n gwely fi na de. Dwi'n licio gornel dawel pan i yn ysgol Maes Incla. Na i locio fi hynny fewn i fanna a darchan. Basically, tan dwi'n cael A ti golau. wedi gwneud heina fel la, fath o shelf bach. Ai. Mae'r amser wedi cyrraedd i ddweud hwyl fawr yn awr ac i'ch Chwythau. Droi diolch. droediwch taith yr hen fyd fawr, ond peidiwch ag ynghofio'r ysgol hon ac am yr holl ac... Geisio hwnna blwyddyn chwech, pan ma'n i gadael. A rai lôn. Ac, ffoc, di Gymraeg i fi ti. Ac wrth i ni ffarwelio, codi llaw a deud ta, cofiwch bod o, eich bod o hyd yn Ges i'n rhan enw o fi, deulu o. bach ysgol Maes Incla. A dwi'n licio rhwng gan. Mae lot mwy fach yn yndi. Oce. Diolch. Ta. Mae Gista yn trefnu tripiau i ffwrdd i'w pobl ifanc yn rheolaidd. Mae'n gyfle i bobl ymlacio, codi hyder a gwneud ffrindiau. Ti'n mynd i'r Blaen? Na ddo. Dwi wedi bod i Blackpool, Hull a Hayden. Di syth o mam? Doedd, mam di fi gynnu fi'n choice gorau mynd. So beth sy'n eich di nerfus am mynd ar tren? Dwi'n meddwl ti di fi. Cos fi a ffast, dwi'n dechrau cynnu mwy a... Mae'r 5 yn aros mewn tŷ yn Lerpwl dan ofal a chefnogaeth 2 aelod o staff. My god, chi gorau fi yn y ffocin lle, mae gyd kitchen ma. I Mercedes mae'n gyfle i wneud ffrind newydd. Zac. Sa chdi meddwl sa'n ni di abon i gilydd am blynyddoedd sa? Dwi'n meddwl da ni'n bwmsio off yn gilydd. Ai. Ti'n rili neud. Mae'n ti di bod yn Gista? Dim i fy blwyddyn. Na. A ti'n gweld nhw'n helpu? Be ti'n gweld sy'n helpu chdi gan nhw? Y support? Ai, bob dim, rili, ia. Bo chdi efo rwy'n yna, ia. Dwi'n meddwl mewn teimlo fatha Pan ma'n think teulu. tank, creators Yn y hub gyd ar yn hwn. teulu. A dwi'n gweld y support yn... Mae'n angen i'r support. Ai. Mae'n gymaint o bobl ifanc sy'n angen i'r support yma. Er yr hwyl o gael mynd i ffwrdd, mae mwynhau wedi bod yn anodd i Catrin a Leo, sy'n diodda hefo gor-bryder. Sut oedd anxiety chdi'n cyrraedd Lerpwl? Chos ti'n licio lot o bobl agos. Dwi'n gwybod, ia, ond... Oedd yma dda, ond oedd yma'n drwg, ia, so oedd y kind of yn y canol yn ei sticio music on, ac o'n i'n aros oedd rownd y Leo a Carol, ia, so... Oedd e'n iawn, ia, a jyst mae di kind of mynd oedd a fyny lawr trwy dydd, ia. Pryd ti'n stuck yn blaena fel fi, dwi wedi bod gai enni yna, dwi wedi bod yna drwy bywyd fi i gyd. Pryd ti'n mewn rhywle fa yna, am bod da ni'n mewn ffordd yn enclosed hefo mynyddoedd, mae'n gweud hanodd i mynd allan os ti'n mynd dreifio na stwff o'na, so ti'n stuck yna, really.
ond gael dyn o'r situation yna, mae'n neu lles i chdi, really, cys ti'n cael change o scenery, ti'n cael gweld bobl newydd a stwff yna fel bobl ti'n mynd i weld eto. Cys dwi'n better i chi hanner y bobl dwi wedi gweld hefyd, dwi'n mynd i weld nhw beth eto. Oedd yn neud Steffan o'n Airbnb bore yma? Na, ni dren. O'n i'n dren. Ti'n edrych ymlaen i heddiw? Pam? Ni gwrdd nhw pethau mynd on heddiw, ia. Sut oedd y hofio neithiwr? O, gred. A ffydd a fath yn mynd. Eis i welu, de. Gyda chi ar os yw'n Shrek. Ai, na, na, ddim gwrdd YouTube. Na chi ar ôl at y dau gloch y bora. Ai, ni hoffi o tap fyny, tinio. A tap bywy. Eis i gysgu ar ôl A5. A5? Ar ôl O, A5. mamach. A sac a fi codi rwy'n drin yn amser, so ta 8, sa sac ar siawr nhw. No, bydd ar ddim ar ren pyddi fatha. So ddod allan o bedroom fi, ia. Dwi wedi teimlo gwen nhw ma'r gwynaf fi ers mor hir. Watch up a cair. Oi, ti siŵr, ti di ffeindio fo? Do, dwi'n ffeindio fo'n. Do. Fi reit o scooters. Sac, mae ben ma mwna ti. Sac i fito na fo? Dwi am o bwy na fi. Ffôn ma fi'n arfino. Dwi'n leitio fo gael fi bwyd yma. Lili, dy le. Hecta. Ti'n iawn? Fi reit o fo na. Lle mae dau museum e. Iawn. Fel beth da ni ddim yn gwybod amdano y byd ma hwn. Ia, dwi'n really excited. Mae'r ddinas, yr holl bobl a ffrindiau newydd yn profi'n ormod i Mercedes ac mae'n teimlo'n ansicr. Dwi'n licio herbs, dwi'n lyfio herbs. O, dwi'n lyfio'r herbs efo beth. Ai, fi fe. Dwi'n sy'n gwybod sy'n rhywun y stryglo da. Open arms fi o. A dim hi ydy'r unig un. So chi'n daglan na, ia? Dyna wen ar gwynaf lle. Gwynnu? Gwynnu? Exactly, beautiful. Tyd, da ni'n mynd i gael laugh, iawn. Be, gan i gyd hug? Di pawb eisiau hug? Group hug. Group hug. Group hug. Ai, shit yna ffocin bobl. Ni ffocin boys, ia. Ei, da ni gang cadw ni gilydd y saff. Ai, ffocin reit. A lwcus mae'r Beatles yma i godi ysbryd pawb. Sac, sa chdi'n mynd i socio niplo just by sefyll, o? Na. Fucking seatbelts, Penny fucker! So ni jyst yn sbio hwnna, di gweld yr mural bunco o Katrina Johnson Thompson, redwyr. A di gweld bod nhw wedi nhw'n hand-painted, sy'n really nice. Mae'n jyst dangos faint o skill sy'n mynd i celf fel hyn. Mae hwnna'n hand-painted. Pethau fel as rili cynneulu. Ti'n beth yn neis shit fel a'n drelu. Gaf i weld. O, mae'n ffocin neis. Ie, dad yna, dwi'n gallu yn efo camera fi, so... Waw. Sy'n amazing, bro. O, hwn yn gamera da. Camera da, yndi? Yndi, go iawn. Ladies, sut bynnag ti wedi gael? Dwi'n bod iawn. Be am highlights yn iawn? Go-kart. O'n i ffylio rwyd yr ochr. Ti'n iawn, Mercedes? Ynddo. Iawn? Ti eisiau fi siarad amdano y dynas nath ni? O, nath hynna Wel, bod ni fi crio. Ia, a fi... Nath ni bympio fewn i dynas nath i ofyn, nath fi, os o'n i'n un o'r rooftop photographers ma, oedd hi'n dweud bod oedd y mab hi yn neud o, nath o farw, nath o ddisgyn off un o'r tours. bychod. Ai, fyny building o'ch Oedd cael o'n mynd i fyny buildings yn tynnu lluniau, nath o farw bychod. So nath o roi hug Oedd iddo fo. hi'n rhoi hug iddo fi wedyn, oedd hi'n gofyn be oedd ni'n neud, yna eisiau dweud oedd ni'n Yma, gista. charity, gista, sy'n helpu Ffydio pethau. pobl ifanc, vulnerable, ia, i ddod i pethau fel yma. A bechod nath i roi 10 pint at y charity. A thi wedi dod o hwnna Do, nath i roi hug iddyn ni. A mae jyst dangos yna gymaint pobl da allan yn y byd yma, ia. Mae aros yn y tŷ yn rhoi cyfle i bob chilio. Y ffrindiau newydd ag y besties. Y reswm da ni efo friendship mor da di... Cos da ni di tyfu fyny efo'i gilydd, da ni'n nabo i gilydd ers fach.
day one sy'n Catrin yn dechrau cael anxiety attack, mae yna couple o signs ti'n notisio, a mae'r un peth towards fi hefyd, ti'n sylwi bod palms fi'n mynd yn cwei sweaty, bod llygaid fi'n mwy wide open, a dwi'n mwy fel Anxious. alert. Dim anxious, dwi'n mwy alert o lle dwi'n edrych a pawb yn pasio. A wedyn weithiau dwi'n dechrau fel crynu bach. Dwi'n meddwl bod pawb, even os maen nhw just yn cymryd slight glance at fi, dwi'n recno maen nhw'n judgeo fi'n syth, ond mae Catrin yn pigo hynna fyny a wedyn mi'n siarad fo fi a mi'n dod o fi nôl lawr i'r lefel lle mae'r anxiety just wearing off bach. Fi jyst yn cwwa pethau yn brain fi pan dwi'n gael anxiety attacks. Ti'n gweld ti'n cwwa bobl yn whisperan, ond ma'n fatha it's louder in your head pan ti'n gael o basically. Dyna beth dwi'n gael, fatha un o'r un peth fatha mae bobl yn edrych, dwi'n fatha pan ti'n edrych ar y fi, beth di problem i chdi a dwi'n gallu cwwa nhw whisperio yn pen fi a so mae'n kind of freaky fe allan, ia. Dwi wedi mynd trwy amser cwei galad a mae gystad i helpu fi lot trwy fo. O'n i mewn lle really drwg a go anxiety fi pob dim o'n chwarae fyny. Ond efo help gista, Carol, Lois a bob un o'r staff, really. Cys oedd o'n lot waith o blaen lle, even os o'n i dim ond yn mynd i gyfarfod rhywun, os o'n i'n cael anxiety mynd at nhw, ond maen nhw wedi dangos i fi wan, di pawb i'm yn judgeo chdi. A mae pawb just yna yn trio byw bywyd, really. Ac dyna beth dwi'n trio meddwl am wan, pryd dwi'n mynd i cyfarfod bobl a os dwi'n pasio bobl, maen nhw just trio byw bywyd, da ni'n byw bywyd. Nôl yng Nghymru, mae'n ddwrnod mawr i Leo, sy'n symud allan o'i fflat yn Hostel Blaena efo help Lois, ei weithiwr cefnogol. Leo, ti'n iawn? Ti'n i codi? Lle ti eisiau cychwyn ta? O'n i cychwyn efo dillad, really. Fine. I ti dei yn fama? Ha? Tei pink. O, Hwna prodas mam chdi? dy mal. I fo hwnna neu prom. Na i wir i gorfod y dillad. Tell me about it. So ti'n teimlo loes bod yn mynd? Dim yn odd, yndi? Bod yn flwyddyn nes i chdi fod yma, a dyn blwyddyn on fy chdi symud ymlaen. A dwi lle fy chdi yma blwyddyn, di wedyn, de? Faint mae bywyd ti wedi newid o'r dydd nes ti symud mewn ma? Mae di newid loads, to be honest. Da ni wedi cael ups and downs yn y fflat ma, ond da ni'n mynd i siarad am rei sy'n mynd fyny, dim y rei sy'n mynd lawr. Mae'n mwy na fi, sti. Pe? So, seis fawr i chdi? Triggers, dwi'n licio nhw. Dwi'n mynd i wisgo nhw, Leo. If I'm being 100% honest with chdi. Chwarae teg, i di donatio nhw, ond... Mae nhw'n masif ar y fi, sti. Dwi'n angen Dwi'n meddwl bod hynna'n kind of insulting. Ei! Dwi'n ddim yn feddwl. Yeah, I'm just going to take it fel bod chdi eisiau bod yn ffeind, dim dweud bod fi'n... Mawr. Ish. Leo. Gret. Amazing. Gen ti fwy o ddillad na fi, da fyna. Actually, siwcio. Mae Mercedes wedi mynd i weld ei mam a'i brodyr ifanc. How do you feel about Mercedes being in Gista? I'm alright with it because she seems to be growing up a lot more, yeah, getting yourself doing something. And are you two getting on better now? A hell of a lot, yeah. Because the thing with Mercedes is she's really not just talented, but she's very clever as well, isn't she? Fucking hell! She doesn't like compliments. She's got her mum's brains and not her dad's. That's true. Well, that's But on, yeah. you've got brains, Rachel. Oh, baby, just wait, I'll go get her off. Yeah. What do you think would have happened to Mercedes had she not gone to Gista? We would have still been arguing all the time, wouldn't we? Yeah. But she's nearly... I wouldn't be where I am today. No. Where does the musical talent come from then? Were you musical? You and Dad there. Yeah, we all are.
Mae mam yn neud canuon pan oedd hi bach. You sang on the radio live, eh? So dwi wedi gael hynna o hi, a dim y dad yn... And I was on the TV. Basically, what she's doing now, I was doing younger than her. Do you know? And then I moved away for reasons, and then... Yeah. If you In a had minute. your life again, what would you with your talent? Would you have done something differently? Not really. I'm happy where I am now. I wouldn't be me if I had not done what I've done in the past year. So... That's exactly what I say. I'll never regret anything I've ever done because I wouldn't be who I am today. I wouldn't change it. No, everyone says they'd go back in time and change stuff. If I went back in time, I would do everything the same way I did. Yeah. Because I know the smallest thing changes. We're strong everything women, could have aren't gone we? different. I'll see you in a bit. Yeah. You're excited? Look who's there. You're gonna tell Mum that you just seen Nana? Yeah? Yeah, go on then. Yn Blaena, mae Catrin yn gadael cartref am y tro cyntaf yn ei bywyd, yn 20 oed. I hen fflat i ffrind gorau, Leo. Lle da ni Catrin? Fflat fi. Hwn di lyfr ar kitchen. Ti'n hapus yma? No. Mama? No, I'm really. No. Ne, I really feel kind of fyddian, actually. Do fyd. Dwi'n actually iawn. Ta beth ti'n licio? Pepperoni. A bob hostel sydd gan gista efo aelod o staff ar gael 24 awr, 7 diwrnod yr wythnos. Ti'n aros mae heno, oed, Carol? Yn dod dwi'n aros heno, yn dod. Di hwnna neis, Catrin, gwybod bod staff gista yn aros mas ti angen? Yndi. Mae'n helpu, ydi? Dwi'n meddwl mae'n neud fi'n teimlo mwy saff i fod yna, because obviously mae yna staff fewn, mae yna cameras around, a alarms yn mynd on hanner nos. Hanner nos, ia. Ie, so dwi'n gwybod sy'n yn byd i chi digwydd na. Na. Ond mae'n fyd neis i wybod bod mae'n rhywun reit dan y fi, so si eisiau wybod. Gwych chi either ffonio neu mynd i nocio, neu... Ie. Di setlo ma'n iawn? Do. Dechrau dod yn well o'n ia. Fatha Sophie wan, just tŷ di hi hefyd, really. Ie. Overcrowding Casey. A does am byd fydden ni'n neud? Na. So, y blaw am hynna, mae hi'n barod i cael ei hau just... Ie. Mae'n peth na, beth dwi wedi sylwi pan ti yn dod i cael nhw, maen nhw dim bach yn emotional, di, bach i gadael nhw, di. Mae os, di. Cos gen ti'r connection a does? Ie, maen nhw fatha... Plant extension. Ti gorau cael fi, ie. Maen nhw'n dychryn hefyd, di, cos bod nhw'n dweud bod nhw'n independent bethau, ia, maen nhw fatha pan mae'n amser cael, ti'n sylwi dros y blynyddoedd dwi wedi sylwi fatha, wneith nhw ddechrau actif fyny, neu wneith nhw fatha, wneith crisis gyrraedd, neu, cos maen nhw yn poeni cael. Dyna pan mae'n bwysig bod ni'n dweud, gyda contact ni rhyw dro, ia. Wedyn ar ôl cael. Dwi'n gael pobl, o'n i'n cefnogi fatha 8 mlynedd, 7 mlynedd yn ôl, dal gobeithio bob blwyddyn i helpu nhw. A fi jyst wedi ogor y fflat. O'n i ddechrau fynd â pethau fyny. Final beth rhan, thank God. Sorted. Ti'n teimlo? Dwi'n hapus, e. Dim bad o fyw, chwi. A mae'n neis yn nei. Dwi'n teimlo'n quite chuffed ar y fyny oherwydd mae'n dechrau newid a byddai'n fanna. A dim jyst yna mae'r lle'n bach mwy na'r hostel a byddai'n fanna. Fresh start, ie. Cychwyn cyfran newydd yn nei. Yes. Yn siwr cys ar swci sy'n. Ie, blwm i modro fi. Diolch am help hefyd. You're fine, don't worry.
Okay, you got, yeah? £2.65. What do you want? Happy? Is that better? Di bod yn gista di helpu perthynas chdi efo mam a teulu chdi gyd. Do, ia. But just cochach ar y lot yn nhw. Fatha be? First poba. Nes i cochi fo, cochi daint gyntaf fo. O'n i mewn na, dwi'n rhi yna yn dod. Ond bydd mam yn dweud gyna bod chdi di maturio lot. Di'n neis bod mam yn dweud hynna? Ym mha ffordd ti'n meddwl ti di maturio? Dwi ddim yn fatha childish dim mwy dda, dwi'n dach pethau lot mwy fyd da. So. Sa chdi'n dweud bod chdi'n hapus wan? Yndw, yn ffordd dwi'n hapus efo bob dim, but na dwi a. So mae'na dal dan o pethau lle dwi ddim yn hapus amdana. Fatha be? Dwi ddim gedi fod yna bach i dda. Ond yn dy hun, ti'n gofyn na ni ffilmio chdi gynta'n gist, oeddech chdi really... Oeddech chdi mor anhapus o oeddech chdi eisiau mynd adra? Dwi dal eisiau mynd adra weithiau, but dwi'n meddwl wedyn, mae amseroedd dwi'n mynd fyny te mam yn amser special wedyn I fi a'r plant hynny. Dda, gyda ni amser special wedyn, dwi'n constant efo ni gilydd. So chdi'n dweud bod chdi'n hapus wan? No. O, sut ydych tan then? Mum! Hi! I'll be up later, iawn. Mwah! Love you, Mam. Mae mam di troi rownd ata fi a di dweud mae'n prawd o fi. A mae di clywed? Do. Wyt ti'n meddwl bod yn bosib I chdi fod yn canu dy ddwrnod? A girl can dream. Ti'n mwyn gorau licio beth dwi'n neud, ti'n mwyn gorau licio pwy ydw I. As long as dwi'n lyfio pwy ydw I, that's all that matters. A dwi'n meddwl dyna beth sy'n da amdan gigista, ia. Maen nhw'n gyda helpu chdi sylwi hynna. O, na. Off. Mae'n gael yn fi. Pam beth sy'n digwydd? Pam bod nhw'n gwerth chi ddim? Dwi'n anxious a dwi just... Am be? All over the place a dwi'n mysio beth i'n recordio ddiw. Beth sy'n digwydd? Dwi'n very stressed. S4C. Pam? Mae'n stressio fechan ti. Yndi? Yndi. Mae'n eitha neud ti'n math o Michael Jackson na. Nes ti sortio teledu na efo Dani? Do, fe si eich trwy'n ffennas. Y teledu? Do. Si eich trwy'n ffennas. Da iawn. So fyddi. Rolling Stone style. There's your TV. Dwi'n gael fi. Iawn. Be? 1, 2, 1, 2, check mic. Freestyle i ni. Cameras on me. Left camera. Getting Robert Show. The right camera. Oh, my cameraman, shit.